nu le ka pa, maw ka u le ka nau hna, lungkhat tein ṭuan kan rel a ṭi. Kan run chum tuah lai, siseh Jesuh ra tikah pa le fa kan i ṭhen lai, u le nau kan i ṭhen lai, kan tling ti lai lo. Maw ka pa, vancung ram nuam ah khin chungkhar tling loin kan i tuah kho hnga maw? Dai tang sadu kan tha bang Jesuh Khrih sunparnak tang ah chungkhar kan tling khawh ve nakhnga na lung ei thleng ve cang. Kan hawi chungkhar dang hna cu lungkhat in biakinn an pan. Pathian sin thaza an cam, chungkhar pum an tuah. Siseh kan nih chungkhar bel thlarau in mi dang kan si. Khrih ah chungkhar tlin lo cu a poi tuk e ka thin. Maw ka nu, vancung ram nuam ah khin chungkhar tling loin kan i nuam kho hnga maw? Kan dai tang sadu kan tha bang Jesuh Khrih sunparnak tang ah chungkhar kan tlin khawh ve nakhnga na lung ei thleng ve cang. Thisen in a kan hringtu nu le pa u le nau hna hell ram i an ṭah hram thawng thei lai nawl har hi vacari a run an pan bang van khuapi tawlei pan in chungkhar tling chuang ṭi ding in thiang thlarau sawm u. Maw ka u, vancung ram nuam ah khin chungkhar tling loin kan i nuam kho hnga maw? Run dai tang sadum kan tha bang Jesuh Khrih sunparnak tang ah chungkhar kan tlin khawh ve nakhnga na lung ai thleng ve cang. Chungkhar tling zuang ṭi ding in thiang thlarau sawm u. Hi vawlei kan nun caan hi a tawi tuk ee vawlei um cu lei ah ni khat khat cu a kir lai. Kan thlarau bel cu petu Pathian sin ah a kir ve lai. Lei ah caan tawite khualtlawng kan si. Nihin i kan dawtmi hna. Kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Hi vawlei chawva ruangah chungkhar nuva le thim hlanah khuaza ramkip ah kan i ṭhen i micheu cu sunghno nuva ṭang bawm loin leidai an chia. Unau kan vawlei caan a tawi tuk. Nihin ni kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭah caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Cucaah zumtu hna nu le pa hna hi vawlei caan tawite kan khualtlawnnak ram ah hin Jesuh he lengpi usih, chungkhar lawm in thangṭhat ti si. Dawtnak cu kan rawl thaw bik siseh. Nihin i kan dawtmi hna fanu fapa nu le pa hi an ruak cungah ṭan caan kan phan lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Dawtmi ruak cung i ṭapmi kannih zong hi nikhat khat cu kan ruak cungah an ṭap ve te lai. Lungdong lai, lungdon lai ah thlacamnak ta kha caan tawi ta kan ngei tak le lai hin Khrihfabu lamkap ah amah pumpak aiawh ah Ceu Lian Thang a dawtu, Ngun Lian Cung a dawtu, Zokhua ah Ceu Lian Thang a hawi ti tata nan mithmai kan ta hmu. Kan lung ai lawm hnga. Lai Ngun Lian Cung a dawtu Hakha lam ah Resan Cingla, Firti lam ah Resan Cingla Piti nan mithmai kan ta hmu kan lung ai lawm. Lungcawi lam siseh, lamtuk lam siseh, kaa cangcang ah ngaihchiatnak kan ei hrawmnak hi Bawipa nih kan hmu ko selaw, kan hnem ko seh ti kha hmasa ta ho ta ka duh. Caan tawi ta kan hman le ca kan caan hman ning cu tin si selaw, ti caan hin sungkhar lamkap ah an thinlung sung ummi ta hophuannak caan kha si ta selaw, cu a pit kho cun Baibal carelnak he thlacamnak kha ka ngei li. Cucu kan caan hman ning tawinak ta si ko seh ti kha ko ta ka duhmi si. Sungkhar lamkap ah biahalnak caan si ta li. Tini caan ah kan rawh a kan humtu ngaihchiat mitthlitaknak a kan hrawmtu lamhla lamnai nuti pati nan dihlak ta nan tlung hin kan thilrit a zangsaktu nan si, kan phorrit a zangsaktu nan si ti kan hmuh caah hin nan cungah lawmhnak tampi kan ngeih ti kha a hmasa bik ah hau ka duh. A hau cia bang khan caan saupui caan lak ding a si lo caah a tawinak ta hauh ka duh. Hi Laika hmunhma ta hi 1990 kum hat ah khan ka u upa bik Lian Nawn nih a kan thi tak tikah hi Laika hmun hin kan pu ka pa nih lung a vei don piaknak hmunhma ta hin kan tu kan fate zong hi si ve ko seh tiah hmunhma kan vei laknak hi si. A ti zong hin tam thek na cun hi lai hmun hi Lian Nawn a lungdonh tiah an ti ṭhu le. Sinain kan fati an si ca khan hmunhma hlei hi hei hmanh um lo, a lungdonh a rawh thu rei ca khan anmah nih hin roi ko seh tiah kan ti na. Ka san ke lo nak mahat, ka ṭam tin lo nak mahat cu amah a min hi vei lang ve awk sina sina a hmun a langsak te ding ta khin a karlak ta khin a fa ta a min lo nak hi ka ti ve te li tiah in ta zong khi kan kan ngan bik a si. Cucaah cun a tuanbia kha tampui ho si lo ah hi hmunhma ta hi kan u kan pa nih ro lung bang he a vei bunh takmi hmunhma ta hin tu fa zong nih siat lam ah hin lai ka hin kan vei bunh ṭhan a si ti kha a pakhatnak a hota ka duhmi si. Amah hin ah ka ho cia bang ah tini caan hin rian tampui um a phunphun ah caan karlak hnga teh tawt hnga na ummi kan si ko na ta caan na kan pekmi hi ka zo tikah a man cawk cawk lo tuah cawk lo re cawk lo si. Nan cungah kan lawm ti leng khan ho awk ka ngei hlei lo caah kalai service tuan ah khin tam thek sau thek ka ho te la caan hei maw zat lawng kan ngei ta hin cutiang ta lawng cu si selaw aho hman pi hai he tantak khi um hin lo ta ngaihchiatnak hmunhma lai ta khin service pumnak thlacamnak nan kan ngei piak than le culai hmun ta cun pia hai lo ta kan ngaihchiatnak tlamtling ta kan hrawm riu law cun thluachuah thlaza zong kan campiak u law ti ta kha nui kan ta duh bau lo ta tlamtling ta ning kan thut hoi tham rih nak hnga zan ria ta zong nan kan dum hoi tham nak hnga kha kan ta sawm u tampi kai lawm ko. ta ta Hotak ka duhmi cu minung hi kan thihnak kan nunnak hohmanh ei ho khomi kan si lo. Thaizing kong zong a ngeimi kan si lo kha kan fian cia bu ah a thar ah Pathian thaw kan ei pe keinak hin kan zumnak kan ruatnak hin ruat ṭhan zungzal u si ti hau ka duhmi si. Tini caan hi lungdon hi kan dawtmi kan pa kan pu siseh a fati minung pahnih Ngun Lian Cung he Ceu Lian Thang siseh an pathum pom ta tuahmi lungdon a si. Khualai hmun paoh thihnak hriah kho a si lo US zongah kan dawt cikcekmi kan fapa Ngun Lian Cung a kan fehhlum ko. Sungkhar an ngaihsia, ruaisan cingla vialte kan ngaihsia. Dawtu vialte kan ngaihsia. Cu lawng si lo, kan ei zoh ṭhat tuinam kan mithmai a sim vemi Ceu Lian Thang zong kan duh na lo ta hi vawlei ah hin thihnak ah a kan fehhlum tikah kan ngaihchiatnak timi caan cu a hril ko. Sihmanhseh kan ngaihchiatnak kan mitthli a kan hmutu Pathian a si. Kan himnak lungpui Bawipa a si. Kan har caan ah thazaang kan petu Pathian a si kha zumtu pakhat cio nih thazaang a thar ah lak awk a hauh ka duhmi a si. Fanu fapa kan nunnak ah hi hmun hi tuinam thisa hmunkip kakip ah ummi ei phum kho lomi zong ramsung ta e ani kha tiah kan ramsung ta kan Laimi sinak ta tuah he ngaihchiatnak langsaknak ah tuahmi lungdon a si. Bawipa tu nih kan tuahmi cung hin in tuar zia hnem zia kan pe ko seh ti zong hauta ka duh. Thlacamnak ka ngei li cucu kan caan hman ning si ko seh law Bawipa hmai kun lu sih. Hei zong viata a tuah a tuahmi lak ah zohkhentu ah a kan tuahtu kan biakmi kan Pathian. Na fa ti na kan dawt minung cu na mah sang na mah muihmai keng ah tuahmi kan si ti ni caan hin. Kan nunnak uktu ngeitu Pathian na sinah kan phi lo. Thaizing a ngeitu Pathian kan ngaihchiatnak vialte zong kan hmutu kan biakmi kan Bawipa a ti caan hin minung lamkap ah hei kan si lo zia ai hnga bu ta Bawipa na mah kan hnem ko kan nun a kan uktu nang si ko tiah na ka hram ta kun na sin na tha kan cam Bawipa na mah nih kan hmuh tini caan hi hi lai hmun hi liamcia 90 kum hat lio ahcun kan pu kan pa a simi Pu Lian Nawn Philonak a lungdon ah hmunhma vei lakmi a si. Cu kho ah amah a fati Ngun Lian Cung siseh, Ceu Lian Thang siseh, an pa farue ta lai hmun hin Bawipa an lungdon ah Resan Cingla nih an donpiakmi a si. Ngun Lian Cung US lai ah Bawipa namah nih a nunnak na lak. Thawngpang kan theih lio Bawipa kan li a leng kan ngaih a si hnga cio. Sungkhar a dawtmi a nupui siseh a fati hei tluk dah an lungkuai kha Bawipa tini caan tiang na ma na hmuh. Bawipa Ceu Lian Thang nih kan ei zoh ṭha lio ah a kan fe hlum ṭham. Hei tuk a dah kan ngaih a siat kha na ma na kan hmuh. Hi kan tuahmi hi Bawipa vawlei ah ruatnak sawsawh tuahmi a si hrim lo. Hi ram sung ta hin kan dawtmi kan fati kan uti hi a kan liamhlum ti hnganak hen na sinah veivawmi hnangamnak thaw kan tuahmi a si hi pat cio kan nun nih hnga selaw Bawipa na sin a veivawmi ṭhawnnak thawng hin hi harnak kan tei kho a fe lomi zong nih Hi lai hin lungdonh tuahpiakmi Pa Farue unau nunnak ah hin aw tuinam thisa ta hitin maw an si. An inn kho nak hnga he an tuahmi an sining hi Khuaram miphun ca ticun maw rian an vei ṭuan tiah anmah an sankaihnak ta khi a thar ah kan ruat ṭham he thazaang kan lak kho nak hnga zong nang nih lungṭhawnnak kan pe thazaang kan pe hram ko sawh. Bawipa hi ngaihchiatnak hmun ah ei ta khomi fanu fapa vialte kan nunnak zong hin a thar ah thazaang kan pe ko. Bawipa Salm caṭialtu pa nih cun Bawipa cu ka himnak lungpui na si tiah Bawipa thazaang kan pek. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu Pathian na sinah kha a phi bal lo bang ah tini caan kan ngaihchiatnak, kan lilennak, kan harnak, kan tuarnak hi Bawipa namah dah ti lo thazaang a kan petu in hawitu kan ngei lo. Namah thawng lawng lawng ah ing khomi, a tuar khomi kan si kho nak hnga zong hi kan tuahmi cungah Bawipa namah kan ta simmi ta hi nang nih kan hmuh piak hram ko sawh. Hi hmunhma ta zong fehlawt tikah lunglennak ngaihchiatnak hnga lungkuainak hnga hmanh si lo ah Bawipa kan thadam kan thadamnak ca kan thirit kan ei ṭhumnak ca pahat pahat kan ei sawnnak ca suilam a ngeimi lungdonh a si kho nak hnga Bawipa na sin a vei vawmi hnangamnak ṭhawnnak ah hi lai hmunhma ta zong kan ca thazaang kan lak kho cio nak hnga a thar theng ta ṭhasuanak kan pek piak ko. Namah cu Jakob nih khualai hmun paoh ah a umtu Pathian na si. Hi lai hmun ta zong ma Bawipa namah na um tiah te. Bawipa namah a tam hmunak cu Bethel tiah min a sak bang a khan. Hi lai hmun ma cu kan ngaihchiatnak, kan lilennak, kan thirit, kan ṭhumnak a seh, kan zakhat kan ei dimnak hmunhma a thiang ah cosak ko, thar ah kan hmansak ko, lai hmunhma ṭhasuanak kan pek piak ko. Hi bang hin za a kha ni lawh sampe a lemmi fanu fapa vialte nunnak cung zong minung hawi cungah dawtnak an ngeinak hi nama nih vei cinken vei phi ho. Hi bang hin caan tawi nun kar ah minung hawi tonmi nun a hrawm khotu miṭhum ee dirhmun ah nama nih ṭhasuanak vei pe cio hram ko sawh. Caan tawi kan nun kar ta sining ei hrawm bu ta kan tonmi nama ṭhawnnak thawng a tong kho ciomi fanu fapa kan si kho cio nak hnga zong tini caan hi lai hmun ta ngaihchiatnak kan ei hrawmnak hmunhma ta hin nama nih a thar ṭhasuanak kan pek piak lam kan hruai hram ko sawh. Kan caan a tang rihmi zong kan nunnak na kut siri ko seh. Na kan dawt, na kan umhawinak cung kan ei lawm. Jesuh min bosan na sin ṭha kan cam Pathian. Amen. E, mi cu kan caan hman ning si seh. Ikha thu ji tuk tak kan din tak la ha. Te khau te kan tho te le a kan pek le ha tun. Ko, a ka hruai ko. Pathian hmai ah kunnak caan sung ah kan lun li. Tini caan a vei bawmi kan khuasiam pang siseh, Hakha lam ah siseh, Tilai khuasung ummi fanu fapa nan dihlak cungah Pathian tu nih a thar thluasuahnak pe hram ko seh. Amen. Tini caan he nan lungretheihnak, nan ngaihchiatnak vialte kha Pathian nih a hmuh ah tini caan ah lawmhnak a kan ṭhenpiak tu hi kan biakmi kan Pathian si. Pathian cung lawm lo kan kho lo. Nan tuah nan sermi vialte siseh, nan ceih nan khanmi vialte zong hi Pathian tu nih a thar ta lawmhnak kan hmuh khawh nakhnga caah a thianghlim bikmi thluachuah kan pek piak ko seh ti ka hau ta ka duh. Pumnak sung kan nun li, kan nunnak kan zeizong Pathian thaw kan ap li, kan pek li, sungkhur khar ca ṭha cam lu si, cun ruasan cingla ca zong ṭha cam lu si. Ngaihchiat khuaruahhar vansan kan tonmi hi lawmhnak a kan ṭhenpiak khotu cu Pathian si. Pathian thaw lawmh bia hau cio lu si ti kha hau ta ka duh. A ram thawk nak bik thlacam caan si li, a di kho kan hla kha kan au piak te u. Dawtu Pathian, vel a kan nge zungzaltu kan Pa, tini caan kan tuahsermi ta hi maw Pathian, nang nih kan hmuh piak, kan cohlan piak hram ko sawh tiah a hmasa bik an sin ah thaza ka cam. A nungmi Bawipa Pathian, Pu Ngun Lian Cung he, Pa Ceu Lian Thang, maw Pathian, vawlei ah kan a bosan hnga lio ah, maw Pathian vawlei nunnak ah kan liam hlum caan ka thawk ah khan, maw Pathian sungkhor khan tantakmi siseh, Resan Cingla Khrihfabu khuanu khuapa kan ngaih a sia, kan li a leng. Maw Pathian na fapa ti ca hin thlacam piak awk hmanh hmanh um ti lo. Tantakmi sungkhor khar maw Pathian kan thir viata Bawipa na sinah maw Pathian kan ṭhum ah tini caan theng tan Bawipa namah thangphatnak program caan kan hman le maw Pathian namah tu nih kan pek hawi kan hram thok tho ta kan lai a dong tiang na thiang thlarau ta kan pek hawi lam kan hruai maw Pathian a thar a thazaang kan pe law kan thir i kan sang hram ko sawh tiah namah sawm bu ah kan nunnak kan caan kan zeizong na kut sung pek bu ah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min ṭha kan cam pa Pathian. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw ka lungre a thei ah hin. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw ka lungre a thei ah hin. Ka thil a rin ka lam a Jesuh nih a ka ruat Jesuh nih a ka ruat hnga maw? A si a ruat, a ruat, a hngal, ka ngaihchiatnak a ruat ko. Nitlak cu a har i zan ah saupi pa kan hawi nih a ruat ko. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Tikah Ka lam kha a mui tikah Zanlei ni a vung tlak Zanlei ni a vung tlak ciammam tikah Kha a ruat ka pawng kha a ruat hnga maw? A si a ruat, a ruat, a ka ngaihchiatnak a retheimi vialte, thilritmi vialte hna ka sinah ra u ka sei hna mi bai u tiah a kan titu kan Bawipa, kan Pathian, maw kan Pathian, tuchun caan zongah hin nangmah sinah thla kan cam ṭhan. Kan Pathian vawlei hi harsatnak le zawtfahnak le thihlohnak le duhtinlonak a khatmi vawlei a si. Cu chungah cun Bawipa hi innchungkhar zong nih Bawipa fapa te ram hlapi ah America ram ah Bawipa a kan thihtak tikah Bawipa ngaihchia lungkuai lungrethei le Bawipa awlokchong vansang in an um lio a si. Maw kan Pathian hi thil ah hin Bawipa hnem khotu cu nangmah lawnglawng na si zungzal caah thazaang ṭhawnnak ka pe ṭhan khotu cu nangmah lawnglawng na si zungzal zungzal in thangṭhat si ko seh. Kan Pathian vawlei nih kan i diriam khawhnak hnga ding caah kan i lungsik khawhnak hnga ding caah tiah kan tuahmi thil vialte hna zong hi maw kan Pathian nihin ah nihin chung kan tuahmi thil vialte hna zong hi nangmah nih thlua na chuah seh an lungthin chungah Bawipa hnemtu ṭha bik Bawipa i lungsaknak hnangamnak lungdaihnak thazaang thar a thar in an hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah nih thlua na kan chuahpiak lai ti zong kan zumh caah Bawipa nih kan in thangṭhat. Maw kan Pathian hi ngaihchiatnak he pehtlai in tuchun caan ah hin Bawipa kannih vialte hna i hrawm awkah ti ei le din ti le rawl hna zong Bawipa tuchun caan ah hin chungkhar hna nih Bawipa timhtuah a si cang. Kannih nih kan din ei tik zongah Bawipa ei dingtu vialte hna kan caah taksa thinlung thlarau damnak kan petu ṭhawnnak kan petu si khawhnak pinah Bawipa innchungkhar khar caah vawlei thluachuah van thluachuah let tampi in an hmuh khawh nakhnga a si khawh nakhnga ding caah nangmah nih zaang kan fah le thua kan chuahpiak ko tiah Khamtu Jesuh Khrih na min thiang tlawng bochan in na sinah zaangfah kan hal kan Pa Pathian. Amen. Ram ngaingai a ti caan cun sungkhar kha lam ah a her ning bantuk ta thokhuannak a si di caan kaupi kan on cu a di tik cun Pastor Kham Cung Lian nih thlacamnak a va ngei te di. Amah kan i rian ṭhan ko le. Tini caan hin a lungdonh tuan ah ta hi siseh tiah US lam he a ummi Betty nu A min cu Pi Ṭha Chin Zing ti hi vai min an pe ti rua te ka ruah amah nih a ka chimmi ka Ṭha Chin lawng si ko rua ka ti si ko lo maw Zin nu amah nih a ka chimmi cu a min taktak kha Pi Ṭha Chin si amah khuaruat kha ah khan zei si hmanh ah Betty pa hi hitihin a kan thihtak tik ahhin ka fati nih Tuinam khua, Tuinam ramchuak, ka nu ka pa ka pi ka pu siu ti hmen ah hin philonak ah lungdon tuah lo hi cu ka ruat thiam lo ee ti ti telephone a ka si. Kei thaw ha ka timi cu ka fa na pa a ruatnak na ka hai si cun ka ti. Kei cu ka ṭha khan ka ti. Asina si ko seh na ti cun ka ta eng halo tiah ka ta a pe rimi cu ni hat cun khua caan hi a phate li kan nu farui ta zong kan vei lawh caan um te le dai tua lo cun a si kho lo tiah an i ṭha a a si ko tiah kan ti ha. Cucu program kan fa a simi Betty nu a saduhthah cu amah nih cun a kan fe hlun na zarhat cahat a rang lam paoh ka duh tiah a ti na. Khuacaan kan zoh tikah a phunphun kong he fur lak he rianṭuan lak ah a si tik khan mi hmai kan khang halo ka fa a nun tik si te ko seh tiah kan i ngan luklak ah khan an nau Ceu Lian Thang nih khan thit khawh a si. Cutik ahcun khi kan ca hin van a cim he khua a mui he ni nih a kan ṭah hlum mang tiah kan khuaruat khi a um. Kan mit khi kan au ngam lo, kan ning khi a zak, mi hmai khi kan kha lo. Miru bang safir bang thi sui a tuah bang khin mi hmai kan kha hrimhrim lo. Asina cu program ta cu Pathian nih rem a ti ha timi ti caan hin Cu lunglen tuanak program ta cu Bawipa nih hma a kan ṭah hoi ha. Dawnkhantu ti tiang in um lo ta Bawipa thawng ah amah sining ah caan rem caan pha a kan khan piak hna. A kan petu kan Bawipa kan Pathian a si caah hmasa bik ta Bawipa a min kan thangṭhat. Cu sung ahcun Bawipa nih hin mit hmu lo mit hmu ah a kan hnemh, a kan zawnruah ko na mit hmu ah kut tong ah kan sin ta hin thi bang a vei hrang ha thi bang ah a kan tinco saktu timi caan hin nanmah vialte mithmai kan ka hmu mi ha cun Hakha lam ah dawtu tata a ti khua caan hin a sim lang kan sim ngam hrimhrim lo na ta innpa taktak dawtu taktak pakua hra kan sim mi ta an dihlak ta kan zun thu. Hakha lam vei lawmi siseh cun zin zin a nu te hi a law kho thing hnga lo ka ti na a nu si a nu unau si cun pa fate kha zin zin nu a nu a nupi the khin nang kha unau si te cu cu an si a si ha cu le cun a kan zun kho amah zin zin Betty nu lam kap ah cun borbor khi lengtha bor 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 KC nu a pa lam kap a khan a pa pa bawi a nau a u a sorry a u a u khom he a hoi ni he a sa can rua hmantha a duh lo ve te ni cu hmantha cun ama kham ka phiah thu te ma cu ha ama he an nu si ama he sakta si ve kan ma ka ta cu ni cun a kan zun cun lai hin ama Ceu Lian Thang a hoi ti kan pha ti Kai Zau hoi ṭuan hoi siseh lungcawi siseh lamtu a siseh cun dawtu min ho kho lomi vialte nih tini caan hin kan thir kan mit ṭapnak nan kan hnim kan hmu tik hin kan lung ai lawm hrim kan kan ma lam kap hin ma het taktak zong hi tia ta zong khi tua piak khomi he sam piak khomi he leri kho mi kan ngei lo na tini caan ah nan putmi Bawipa a min na pahet cio hi thluachuahnak hmu ko law ti sungkhur khar lo in tha kan cam piak ve. Nizan tho ah ka zoh ha cuecangtu tuatuantu retheitu diheutu ha sungtuantu rethei hai moi ve ta kan ka hmu ti in nan kan hnemnak nan kan hramnak kan thir hi kan khua muimi hi a ceu ko seh a zaang ta ko seh ti hin minung kan si ta hin paret bang kan um si kan ṭam hi a ṭing kho hrimhrim lo asina hihi nanmah mithmuh kuttong a kan hnemtu nih hin kan thil ve tan kan san thu ko daka Pathian nih an ta hman hi Pathian nih kanmah ca an ta ṭha mi nan si ko ti hi kan ruah caan nan cung pa hin a ho cawk lo lam nak kan ngei ti kha amah hin ah kan bia ko ka duhmi si. Cun caan hi sau ko seh an tina kei ka ca cun ah ka thinphang pa fiang ta te lo cu mu sun na pung na ti kan pa te ni hai ca ti kir kha kan duh kir kan duh ti khin mi he zan zong khin a va kir a phat ve lo ca khan kan ma duh bang se lo ha ka kam thoi lo ka ria sak tho ke kan si ta khin tuan nawn kan a sau thok ka hau cun ah nan ka kem chuang ha nun zong en um ve lo ca khin a tawinak khi ka tan pa ko li. Cun amen hi ma thumnak a ka duhmi cu ti ni hi bang phun lungdon program ta a kan tuah piak khua khangtu cu Betty nu a nupui Pi Chin ta hi si ko timi hi langsak ka duhmi si. A ka timi cu ka pa aho hmanh a ra theih phawt ka duh lo. Kama nih hin a zei paoh ta hi ka in thu ko le. Cu ka tual i ka timi hi kamah ka kut si lo. Amah Betty pa kut si ko. Cucaah cun hei a si zong ah hihi cu ka fa ti hrimhrim nih hin kan khua kan ram ti an hmen ah hna ca kan phah ko lo hmanh ah video ta na vei zei li cun na kan kuat le kan duh tik kan ngai tik ko aw hi maw ka pi aw hi maw ka nu aw hi maw kan dawtu si ti hna nak ta khin Hi kan khua kan ram si ti hna ta hin na tu hrimhrim ko tiah a kan titu hi Betty nu si. Betty nu ka fa Nama chung hi upat ka ta pek hna na. Cun tini caan ah hin a phun zakip ah lungretheihnak vansannak hi a um cio. Mah tonmi mah khansami cio khin ngaihchiatnak hi kan in, kan tuar, kan ton cio. Asinain Lungdonh kan tuah kan timi hi hlan lio ah kan pu kan pa nih minthannak he a caw caw hana he a vok thum li an thah timi khi ma an thinlung a ummi si lo. Tini hin lungdonh he ta philonak tia tuami hi kan tu kan fa ti ta nih hin tuinam kan si ve seh mi helai khuaram ta kan si ve seh tiah an thinlung ah a um a ke nak hnga ta hi timi a si. Bu a thaw sa a thaw ti minthannak hna thawtnamnak khi a si lo. Cucaah cun hi ta hi nanmah zong nih kan thei hawi law nun ka hrawm law ti ta kha lamhruai ci ka duhmi a si. Cun a tawinak ka caah a saupi tampi khi pe a um len na me hi me lina a ho ka duhmi cu tini hin ngaihsiatnak lungretheihnak a thak thak a thuat thuat ah kan ton sin hin kan inn sin kan hnu sin hin tini caan na thazaang peknak na kan hnemnak kan sin ta hin a phun zakip nan caan nan ṭhaumi ta ni hin he Bawipa kan Pathian nih hin cu a thuat thuat a thap thap he ngaihchiatnak mitthli tlaknak lungretheihnak kan a kan nenmi thaw hin hmun hat ta Bawipa phatnak Bawipa ṭhum enak Bawipa nih a dawtnak a kan pemsaknak hnga kanmah zong hi a thi hngami kan si ve. Kanmah zong hi hi bang phun hin a tong hngami si timi a kan fimsak hnga a kan hngasak hnga Bawipa lam nun tharnak a kan ngei hnga a cannak hnga kha hi kan tuahmi lungdon hi kan tonmi thi lonak data hi ngaihchiatnak lungretheihnak a thapthap ah a vei kan inn bang hin Bawipa a thluachuah lawmnak a thapthap kan hmuh ve nak hnga tu ah Bawipa nih can sak ko seh ti zong kha ka siaherhnak ka lamhsak ta duhmi a si. Ka ho cia bang ah a tampi ca awk khan ho lo ca thlacam caan ah lam khan ka vai i bel i hi hin bia ka va kir ṭhan duhmi cu Betty nu nih mati a ti tik hin ka fa nanmah ngahṭah kingro nan sungkhur kha khuasak he tintuknak kong hmanh hi ahohmanh kan ṭah ṭah kho ṭung hnga lo ka ti khan a ka lemi cu ka pa ramfim rampha kan um cu Pathian nih khua khan he cucaah cun kanmah kong ma he kan phang ko Pathian nih a khan dih a kan cawm ko cun a pa nih hei lo hei lo tata zong a ṭuanmi hei phunphun ta khin a kan tartakmi hi a um ko dah na lungre ve thei haw tiah a ka ti. Ka ho duhmi cu Pathian nih hin hi tantakmi ngahṭah nuhmei a simi Betty te sungkhur khar kan ca ta hin a ven a um hawi Hnangam lunglawm ta caan an hman kho nak hnga he Betty nu zong fati zohkhenh kekawmnak he cingla ruisan niti farti uti nauti thaw ṭhum ai ta caan hman kho nak hnga he ka tuti a fati Betty he a ṭa a nauti an dihlak ta zong le nun ngandamnak an hmuh nak hnga ṭhenpha ta an ṭhen nakhnga miphun haram ca tiang mi phahnem sinak tiang Bawipa nih a cawi a san a zohkhenh nakhnga kha thla kan campiak ula ti kha ka na ca kan ti duhmi si. Amen. Hinak ah khalai ka hmun khin a tuar ngaingai ve mi cu an ni ti kan hi an si. An sungkhur khak ca ta zong hin an ni ti sungkhur khak ca in Bawipa nih a um hawi ha teinak lawmnak an hmuh kho nakhnga ṭha kan ti law ti kha a me thumnak pa an pu an pa simi Run Ceu hi a ti bit ti pa te in ta he a ummi si. Lung mat lo, lungfim lo ah Malaysia tho khan khuazalan a va len ve. Kan mawtaw ta khua a sa. Betty pa nih a thi ta hin Betty pa a ai khire zawa ṭuanvo la siang a dawn ah ei mat lo sinmi bang khin lungman lo um tik hin hi an pu an pa a min a run ceu a ca ta zong thla kan cam ti law Laika hmun hringtu an pi an nu zong hi amah lawng khua a sak ding a tuk tik hin ti kha ka theihnak ah Tin Thawng Hlun nih lei zong na zuar thu le inn lo zong na zuar thu le Hakha na um dih tiah a ti ha a du a du lo an ti ti amah lawng va um ding kha ka ruah ti khu ti a si hnga ti ka hngai lo sihmanhsehlaw me ka ho ding mi ti mi dam lo si mah lawng thu dir hnga si ti ta zong cu damnak a hmuhnak hnga kha ṭhawnnak hmuhnak hnga kha kan cam piak ve law ti kha ka ka duh cun Betty pa Betty pu Zinzin a pa hi a ti hi dam lo a ring tun ah caan saupui ei ṭhawh rei ti kha Betty pa a thi hlan kan si ruat ko ko ruat i cun ai ṭhawh ha a nu pa hin dam lo ring tun ah khan ani hi dam thek um ah a mui ta lo kan hmu hi Cun a ti zong cu dam lo ahcun rengkun cun a kono hna le a cong a um rih ko u. Cu zong cu dam ta ṭhawng ta ei tonnak caan pha kan hmuh khawh nakhnga Bawipa nih a ven heh a kut cat a langsak heh nun damnak hmuh ṭhan nakhnga ka tha kan campiak law ti kha ca ka ti duhmi si cun kanmah Hakha lam vei bawmi tata zong hi hi kho hin cu kir kan duh khua caan kong kan hna kho lo ka ti bang khan dam ta kan kir kan lam si tlung lam tlung ta kan phan mi sung ka zong lungruam ta kan caan kan hman cio nak hnga cun tini caan ah dawtu nan dihlak hi retheitu dihheutu a lampi ah thaba retheimi zong hi Bawipa nih hmailam thluasuan ah an ta peh cio ha ngeihsia mi lung a kuaimi ca thazaang a dermi ca san a kaimi he ṭhasiat a ruat khomi he thipha a tuah khomi he bochan tlak nan si zungzal na nga kha pahat cio thluasuan ah ka hai piak law ti ta kha tam ma ta kho ding mi si kei lawng ko. Kan zahan ta sungkhur khar le thlacam ca bantuk ta khan kanmah kan serem ning cio ta khan sungkhur khar an ca kan dihlak thlacam ruizaunak kan ngei le ha kanmah nih sau bik amen ka tuah te li kan dihlak ta tha cam usih. Hallelujah. Vel ngeitu Bawipa sunpar le ngaihnak khatmi tini caan hi kan nunnak hi Bawipa nangmah nih na ngeihmi nangmah nih na kan hlenmi nunnak nangmah nih ṭhawnnak na kan pekmi nunnak Bawipa kan ceu kan cang ti caan tiang kan hruai caan Bawipa na min ka si ko seh. Bawipa Pathian tini caan hin vawlei ah Bawipa kan liamtakmi nangmah nih san in sungmi na fapa Ngun Lian cung siseh na fapa Ceu Lian cung siseh Bawipa kan Pathian an liamnak sungkhor kha an ngaihchiatnak Bawipa kan Pathian an ṭahnak lungthin vialte an hmutu Bawipa nangmah na si. Ini caan zong nun a kan hmutu Bawipa Bawipa na kan Pathian ka Bawipa hi vawlei in a zungzal nannih nan cak a vei hnga mi khua tu khi kannih cu tuan mi kan si tiah Bawipa na A nungmi Bawipa kan Pathian hi vawlei hin a sau rian ding kan si lo nak kan thinlung tak nih thei a ding caan hi ni caan ah Bawipa thar ta kan kan sa Bawipa na sin Bawipa kan Pathian ti ni caan ah hin Bawipa kan Pathian ngaihsiatnak a tongmi sungkhur kha hringtu nu siseh hringtu pa siseh unau mi vialte an ca zong Bawipa kan Pathian ai ngaihsiatnak an i lennak ve ta nih thazaang thar a pe ṭhan ruahsannak a pe ṭhantu na sinak ding ca kan dihlak nih Bawipa ti caan zong ca ṭha kan cam piak. Vawlei nih hin lungretheihnak le ngaihchiatnak, awlokchonnak, thinphan ṭhalaunak tampi suai ko kan tiang hna. Cu lakah cun nifatin ta kan nun ah kan vengtu Bawipa nangmah nih hi tan na ngaihchiatnak ṭan ah kan ton lio caan zong ah hin. Bawipa na kan te hawi na kan um hawi a lam kip a nei lang. In kho lo tuar kho lo nak vialte sung thazaang ṭhawnnak kan petu Bawipa namah na sa na cung kan ei lawm hringhran. Tini caan sung hin Bawipa kan Pathian na fa ti hna. Pu Ngun Lian cung siseh, Ceu Lian Thang siseh phi lo nak ding ca. Bawipa kan Pathian lungdonnak tuahnak program caan sung zong ṭamṭing ta. Minung program thluachuah a petu ṭam a saktu Bawipa na sa na cung kan ei lawm hringhran. Bawipa kan Pathian hi tuahsernak vialte hi minung lamkap a min thannak si lo ah Phat kan i dawtnak, phat kan i philonak hna, kan nun hi hei a si ti kan hngersaktu, nama lamkap tun thazaang thar kan petu a can khonak ding ca, hi tuahsernak hi a hmutu kan dihlak, a theitu dihlak cung hin nun kan thiamnak ding ca cannak hnga a thar a sawn ah kan pek piak ko tan sin tha ka cam fawn. Ka Bawipa, Kan nunnak hi nifatin namah nih na kan zohkhenhmi kan si zia kan hngehsaktu sinak ding ca zongah thar thluachuah kan pek piak law minung nunnak hi hei hmanh a si lo zia kan hngehsaktu sinak ding zong thluachuah kan pek piak law hi vawlei kan nun caan tawi ta sung hin na kan dawtnak ruat bu ah nun na kan thiamsaktu namah ṭihzah ah lam ka thazaang thar kan hmuhsaktu can kho nak hnga Tini tuahsermi program vi te Bawipa thar thluachuah kan pek piak ko te Bawipa na sin tha ka cam fawn. Amen. Pathian ngaihsiatnak a tongmi innsungkhar an dihlak an cung he a hlei ta. Hringtu a nu hi lai ka hmun a thu a dirmi a ca Bawipa ca tha ka cam piak fawn. Minung lam ka bai in awk a harmi thilritnak ngaihsiatnak vi ta hi A san khotu, a lahpiak khotu Bawipa namah na sinah kha fanu cung hin a tak a te sawh hram law. Bawipa kan Pathian hi vawlei nih a pek kho lomi na sin ummi daihnak cu a nung cung zong thar pha ko seh tiah caan ṭha ka cam piak. Thiang Thlarau a thlarau mit kha var sak law khua hmuh sak law. Hi vawlei hin Bawipa hohmanh a zungzal um ding kan si lo kha a thar ah a pem tik ah a zungzal Bawipa umhmun a kan khuarpiaktu Khrih na dawtnak sungtu khan ruahsannak khuapui thaw thazaang thar a lak khawh nakhnga a thlarau ca siseh a tak ca ca siseh nang tu nih a thar a ṭhasawn ah kan pek piak ko tiah Bawipa ca ṭha ka cam piak. A lilen caan ah a hnemtu khua a ruat tik a thazaang a petu Bawipa namah na sinah khan dong cet lo ta a cung i lang hram law cuticun Bawipa nama thaw hin nuam ta a thinlung ram hin a dawtnak thaw hin nifa zan fa kar hlan kho nakhnga Hringtu bik a nu cung hin rian ṭuan hram law na um hawinak kha a tiri hmailam caan zong don cak lo hngesak caan cin ko tiah Bawipa ca ṭha ka campiak fawn. Culong silo US ram ummi Pu Ngun Lian cung a tantakmi an apui a fa ti Bawipa kan Pathian an ngaihsiatnak an i lennak sung a thazaang a petu ṭhawnnak a petu dawtu a petu Bawipa na mah nih tiri ni hmailam an fehami an lam ṭhuan sung sung khin A nungmi Bawipa kan Pathian an hnemtu bik cu Bawipa namah na sinah ka i phuang hram law. Bawipa kan Pathian hi vawlei nih pek kho lomi lunglawmh hnangamnak na sin ummi cu na hrawm ve awk Bawipa nuncan an hmannak sung hin Bawipa kan Pathian nama tu nih lam na hruai na tantakmi fati tata sung pa ngei lo ca pa can a dirtu Bawipa namah na sinah kha i lang hram law i phuang hram law ngandamnak va pe hna law Bawipa kan Pathian phat ṭhan ta an ṭhan hna. Ngakṭah a cawisangtu Bawipa nangmah nih khan ni na herh cun Bawipa kan Pathian an umnak ram ca siseh, kan khua kan ram kan miphun ca siseh, nangmah nih na cawisan a si cun hmanrua hman ṭah suak ve ko lio. Cucaah cun Bawipa kan Pathian nangmah nih cawisan na duhmi cu na cawisan tawn bantuk ah tantakmi fati kha Bawipa nangmah nih na cawisan ve heh. Bosan a ṭakmi, rinsan a ṭakmi fati ta an can nakhnga nimin na thluachuahnak kan pe u. Bawipa kan Pathian a dawt bikmi an pui zong ei lungsak khonak, thazaang ṭhawnnak na pek lawng si lo ah Bawipa hi ṭhennak nih hin Khrih na dawtnak thaw thazaang thartu a lak hna. Aw vawlei hi a hmun lomi sazia ka fiang ta hne tik ah ni ne cun kan ton ṭhan te timi zumnak thaw in tuarnak thazaang na pek kar a hlan kho nak hnga an pui a ca zong ṭha ka cam piak fawn. Ka Bawipa ni ti vialte an tuar innak hmu piaktu an ṭahnak hnga piaktu an mitthli an hnawh piaktu Bawipa namah na sinah kha i lang hram law hi vawlei cung i Bawipa an nunnak nih hin an li an len caan ah an ngaih a siat caan ah thazaang a petu ruahsannak a pe ṭhantu in khonak tuar khonak a pe ṭhantu Thiang Thlarau na sinah kha Niti an dihlak cung zong a thar phak ko seh ti van ca ṭha ka campiak u. A nungmi ka Pathian cu lawng hmanh si lo an pu ti a dam lomi a ca zong ṭha ka campiak u. Damnak ṭing ngeitu Bawipa nangmah na si. Khuaruahhar tuah khotu Bawipa nangmah na si. A nungmi kan Pathian, na fa ti a dam lomi pu ti an cung zong hin na kut cak ei lang hram law na min a damnak an hmuh tikah cu damnak an hmuhmi cu na dawtnak an ren ah vawlei in Bawipa na phannak an ren ah midang ca san a kaimi tu ti fa ti ca ṭhum e ta dir khotu dirhmun tiang an phahnak ding ca can kho nak hnga Thiang Thlarau taksa thinlung thlarau damnak ngeitu na sinah kha an cung ei lang hram ko tiah Bawipa an ca ṭha ka campiak fawn u. A nungmi Bawipa kan Pathian, na fa ti hi namah nei te lo hin cun nihat nun zong hi a har. Sihmanhsehlaw Bawipa na sal pawl Thiang Thlarau a thinlung sung a um he namah nih lam na hruaimi pa cu thonginn sung zongah vawlei nih pek kho lomi lunglawmnak na pek bantuk khan tini caan a ngaihsiat ah a tongmi sungkhor kha tantakmi fanu fapa ti nu ti u ti nau ti an dihlak hin na daihnak na sin ummi lawmhnak na sin ummi teinak cu an cungah thar pha ko seh Bawipa in ca ṭha ka campiak u. A nungmi ka pa cu lawng si lo tini caan hin Hakha lam theo ah dawtu ta ve suakmi vialte zong minung lamkap an i timtuah ning bantuk a caan rau lo Bawipa kir ṭhan awk hna siu. An lampui a thiang a vengtu nang si hram law lampui a harnak lu theinak ṭihphannak um hin lo ta dam ta anmah sungkhor khar cio an phah kho nak hnga lam a hruaitu thiang thlarau an sin hin nang lam a hruai ṭhantu si ding an ca ṭha ka campiak fawn u. Ini caan kan tuah khomi hei hmanh um lo na vel thawng si na vel thawng kan nun na vel thawng kan dam hi program vialte tlamtling ta kan tuah piaktu Bawipa a ti caan zong na sin ṭha kan camnak aw hi na kan thei piak hrimhrim i ti kan zum caah lunglawmhnak bia phuan cawk lo thaw a kan daw zungzaltu kan Bawipa Jesuh Khrih na min a ṭha kan cam kan Pathian nu. Amen. Pathian a ṭha tuk i ngaihchiatnak a phunphun kan tong ko natein Bawipa nih hnemh khawhnak, len khawhnak bantuk tein inn khat tein a vun kan hruaimi hi Pathian ṭhatnak si. Bawipa nih sunparnak vialte co dih seh. Hi thawngṭha tawi tein ka chim lai. Tu hi nazi pakhat si. Nazi pakhat si i a sau cem ah minute 20 hrawnghrang, 15 20 hrawnghrang maw vun si hnga. Cumi zong a phan lo zong si kho men mu. Aa lawm taktak atu hi kan vun i tong cio. Aa lungcawi lei zong in, Halkha lei zong in tin kan vun i tong. Tu hi Khrihfabu ka vun tlawng hna i tu nithum ni kha ka ka rak phan. Bawipa nih caan ṭha an pek ahcun thaizan tiang ka ah cangmi ka si. Khrihfabu kun tlawng rih lai i hmaizarh hi lam tuk ah hmang ding ka si. I nan va kir zong ah khan pa nih zong kha thla zong kan campiak u law mu. Nizan kha ka vun in hmuh hna i zeidek an vun zeidek an tuah hnga aw. Mithi he an um fawn lo. Tulio cu lungdonh ning ti kha cu ka ruahnak ah khin a hun um lo le mu. Tulio hi nupi ṭhit zong hi a paw ngaingai i nupi maw ṭhit hnga tiah khan ka vun ruah sinatein bia ka vun i ruah tikah ngaihchiatnak lei in a vun si. Sinatein ngaihchiatnak tulio kan vun ton i hi bantuk te lunglawm tein kan vun um khawh hi Pathian ṭhatnak taktak si. Mi tampi bantukin um ṭhut dir an duh nain an ṭhut dir khawh lo lio caan ah kan nih kan ṭhut dir khawh mi zong Pathian ṭhatnak si. Bible ka vun rel lai i lungkhunh te hna hi mi tampi nih tuah ti awk si lo, tuah awk si ti te hna hi tampi a vun um. Kan Bible ah hin ka khuaruah a harmi cu Bible te he tlawmpal tete ka vun rel ve i ka ah nihin hi lungphunnak kong Bible hi pahnih te ka vun rel lai. Cu dih tikah a dang deuh thawngṭha ka vun chim lai i hi lungphunnak kong hin ka bia kha ka donghter lai. A pakhatnak ah ka vun rel dingmi cu kan rel lengmangmi Genesis 35 caang 20nak kha Jacob nih Rachel caah lung a phun ti kan hmu. Ka Jacob nih. A thlan ah cun philhlonak lung pakhat a phun i cu Rachel lungphun cu atu tiang hin cuka hmun ah cun a um. Israel cu a va lan i Eder innsang ralchan ah khan a riahnak hmun cu a ser. Rachel caah Jacob nih lung a phunnak kha kan hmu. Job dal nga caang ruk le caang sarihnak te kha ka vun rel lai i zeicahtiah temhinnak cu leidip chungin a ra lo i harnak cu vawlei in a keuh lo. Sihmanhsehlaw meici cu cunglei ah a chuai phung a si bantukin minung cu harnak hmu dingin hrin a si. Minung cu harnak hmu dingin hrin a si. Hika ah hin harnak a phunphun kan vun ton tikah hin keimah lawng nih dara a tong keimah le ka innchungkhar ah hin a har cem rua tiah kan rak ruahmi hi a rak si lo, rak si lo. Vawlei ah nu paw chungin kan chuah le cangka in Bible nih a kan timi cu minung hi nu paw chungin an va chuah le cangka in harnak hi a hmuh hrimhrim awk a si te. Cu harnak kan tonmi ahcun ka tonmi cu a har cem ah ka ruah midang nih an tonmi kha har cem ah an ruah. A har cem i kan ruahmi kan sin i a rami a har tukmi thil kha Pathian nih kan caah a ṭha cem in khua a rak khannak tampi a lang. Atu zongah kan nu tlangval pa a thih lio kha Khoika kum lio dek si. Ung cawi lei zong ka tam ngai rat kha mu. Kan chung a thi an ti zei zei tin thi tar ma si ka ti tlangval si. Lei an riak lei lei in an rak tlung i a chung lei kha a ṭha ti lo an ti an ti. Ka vun thei aw a va paam ve ka ti. Ka chim duhmi cu US lei ah thihnak kan vun tong. Hika ah ruah lo pin kan vun ton tikah hin kan caah har ngaingaimi thil a va si. Asinain ka thazaang vun pek kan duhmi cu tuin na harmi harnak na tonmi thil vialte kha mi nih an ton tikah Bawipa nih nangmah tu kha thazaang petu dingah hman an duh timi nun nin kan lak a si ahcun kan tonmi harnak vialte kha Bawipa sinah kan i lawmhnak ah a cang lai. Zekan ah ti an paam lengmang lio khan an rak thei ko lai. Pa pakhat cu a rak thi ve i a nu zong kan thi tak le mu Lalram nu kan ti. Zekan kholo ah ti ah a paam. A ngaih a chia tuk i keimah tonmi hi cu a har tuk. Pathian nih hin a ka daw lo caah si ko lai tiah a rak ti. Asinatein cu vialte cu thil a va kal a va kal tikah Ceka nih Mizoram cu a kalpimi Ṭio tiva ah Run tiva an thih lio ah khan Cekai khua tiah a thimi innchungkhar caah nemtu ṭha cem cu Lalram nu kha a rak si. Zeicaah amah nih a ton ve taktak tikah khan a caah hin a ton lio i a harnak vialte kha midang caah nemtu ṭha ah a va cang kho. Cucaah cun nihin zongah hin na tonmi harnak vialte hi na sual tuk ruang zongah a si lem lai lo. Nina na chiat kha tuk ruang zongah a si lem lai lo. Job nun hi thawngṭha chimtu nih kan chimh lengmang i asinain kanmah nih kan vun ton taktak tikah hin dawkaw a har tuk cu. Mu? Asinain zohhmanh. Job nih a rak harnak vialte kha nihin ni ah thawngṭha chimtu evangelist le pastor vialte hna nih harnak a tongmi hnemhnak Bible kan lakmi cu Job nun kha a rak si dih ko. Bawipa nih sunparnak co dih seh. Nihin in na tonmi harnak vialte, ka tonmi harnak vialte hi Bawipa nih midang an har tik i kan hnemhnak a si timi nun kha rak i piang ṭhan u timi te kha vun chim ka vun duh. Cucun ka ah hin kan vun hmuhmi Rachel lungphunnak kha kan vun zoh tikah cun a fapa Benjamin nih thluachuah a rak hmuhnak ah a cang. Amah tak Bible ah mu. Ka ah hin bak Samuel ukkhatnak dal hranak zongah caang khat caang hnihnak ah kan vun hmuh ṭhanmi kha. Pathian nih Saul siangpahrang caah Samuel mang i chiti thuh a rak timh lioah Rachel lung an rak phunhnak pawng Benjamin ram a simi a vun ti. Cuka ah cun mi pahnih na va tong lai ti. Caang hnihnak ah fiang tein kan vun hmuh. Jacob nih lung a rak phunhnak hmun kha a fapa Benjamin ram ah a cang. Nihin ah nan vun chim i hika ah Betty nu mun ti kha si ko lo mai. Betty nu nih atu kan tuahmi hi thil dang a si lo. Ram zong a vun ṭha lai kan rak tlung lai i ka fale vialte nih hin hi khua le ram hi kan khua le kan ram ti an fengnak ding caah ka tuahmi a vun timi kha Bible he a rak kai taktak mi a si. A pa nih lung a rak phunnak hmun kha Benjamin ca thluachuah a rak si. Nihin ni lung kan phunmi vialte zong hi khua le ram kan miphun Bawipa nih kan ram kanmah ram i a kan pek tikah US ah a ummi nan tu le nan fale hna nih kanmah ram tiah ka pa lung kan donhpiaknak ka pa lung kan rak phunnak ram kanmah le kan ram taktak a si timi an thi le an sa um i khua le ram taktak ah an ngeih khawhnak dingah a cang te lai cang te lai. Cucaah cun nihin i kan tuahmi vialte Rachel a rak thih lio ah cun ngaihchiatnak a rak si. Ngaihchiatnak in Jacob nih lung a rak phun na tein thluachuah ram an vun phan tikah Jacob a zamnak hmun in a rak kir ṭhan tikah an ngaihchiatnak ram cu lunglawmhnak ram i a can bantuk khan nihin i nan tuahsermi nihin i kan tuahmi thil vialte thlacamnak kan ngeihmi vialte kan mitthli vialte hi Bawipa nih lunglawmhnak theipar a parnak ah canter ding hram seh. A lawm tuk Pathian nih a bia thluachuahnak kan pek piak seh. Amen. Pek ba hau mi tai cin ken mang toi non ta hau ha tai thei tak ha. Sa cung a lawmnak kan ngai ha. Tini caan ah a vei sawmi Ngun Lian Cung a dawmi Ngun Lian Cung hi mi pha taktak a si. Tinam siang kai pha ta kai mi mi fel taktak ti kan hman mi si. Cun Ceu Lian Thang zong hi hoi ti nin hnga ko hi Zoka peng Kalaymyo University ah president a ṭuan lio mi si ti an terei kha kan bausan bak mi si ha ti ni caan ah hi a vei sawh mi kan ngaihchiatnak kha tini caan ah lawmnak a kan ṭhen piaktu hi Pathian a si ko ti ruatsan bu ah kan tu kan sermi viata thawngpha bia kan ruatmi viata hi kap hnih kap thum innsungkhar khar ca Pathian na thar nak pek ko seh. Kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Kan phak bal lomi mi thianghlim tizan lam caan nih hin fapa ti lungton he kan ngaihchiatnak kan thirit Bawipa sinah Ṭhum ah caan a hmangmi Ngun Lian Cung innsungkhar kha Betty he nauti nunnak siseh. Ceu Lian Thang innsungkhar khar Wilson Cingla siseh. Ngaihchiatnak thaw um ṭhumi Wilson Cingla vialte nunnak he Cu ngaihchiatnak ah ei hrawm he Pathian sinah ṭha a cam cang, a bia thazaang a lami lamhla lamnai ah hi lai hmun hi ei tek khomi Pathian mithiang kan zaran cung hin caan tawi ta kan nun kar ah kan tonmi hi Bawipa hnemnak ah kar kan hlan kho nakhnga a dong kho ti lomi Pa Pathian na kan dawtnak nunnak a thisen a kan ṭantu Jesuh Khrih Pathian a va ngeihnak he mitmuk lo thlarau ṭhawnnak lam a kan hruaitu Thiang Thlarau Pathian hawikomnak cu a ti a dong lo kan cung cio hmun camcin ko seh. Amen. Amen.